Ntawd koj tuaj zaum nws qhov chaw thiab raug koj ne yog. Koj txhob tuaj hais koj muab raws raws poob plig tas, yog neb tseem tuaj muab wb cem ntxiv hab neb kom tswj muab qaib hu plig, wb poob plig os. Yog hnub ib nws muab caum poob plig tas os, koj tus poj niam os. Hnub ib nws muab caum tom laj kab tom wb poob plig tas tiag tiag mas neb tseem nqa qaib nqa qe tuaj hu wb plig os. Yog hnub twg ob tug no lub cev qaug ces tim tus no hnub ib muab caum poob plig na yog. Hais plaub tso mas tsis muaj. Yog, kuv tus neeg no hais plaub tsis tau swb zog li koj tsis mus na. Kuv tsis tau tso neb tseg yooj yim lawm tab sis kuv tus nyab tseem tej zaum nws tseem muaj dab tsi qha xwb. Tiag mas nqa qaib nqa qe tuaj hu wb plig. Ntshai poob qaib poob qe, tuaj cem wb tsis yog. Tib niag txaus ntshai leej twg niam ua khawv koob no yom. Yog tej tsis ua rau nws na, tus zoo nkauj nws tuaj zaum ncaj tseem tuaj xawb txog cai thiab mas no. Ntshai kawg thiab sav. Ntshai kawg. Ua heev no. Twb yog, twb yog nws lees, yog nws ua txoj cai mas ntshe wb swb. Tsis coj tim nais npab. Cov koj tsis nrog kuv hais plaub kuv yeej koj sim kiag los tsis. Ua cas na nkawd tuaj khawv koob los koj tsis txaj muag seb ruam los. Raws li kuv tau tau hnub ib, hnub ib ntawd es no yam tus oo yog ntsaj lub thoi no, peb niam tais tau tshais ncaus ntawd es ces kuv, ces no kuv cia li, kuv cia li nrog nkawd no mus, coj mus rhuav pais. Txawm li koj los nkawd tuaj khawv koob los yus thiab yus tus niam tais tus ntxhais ces yeej txhaum ib yam nkaus.